А сэк кості Кӧрткерӧсын олысьяс элясьӧны коммунальнӧй мытшӧдъяс вылӧ. Стӧчджыка кӧ, йӧзсӧ вит во сайын овмӧдісны выль керкаясӧ. Но найӧ вӧлӧм важсисны лёкджыкӧсь. Омӧля уджалӧны би да ваӧн могмӧдан везъяс, а стенъяс бакшасьӧны. Мыйла тадзи артмис, тӧдмаліс Юлия Момотова. Медводдза лунъяссянь омӧля уджалӧны би, ва могмӧдан везъяс. Жыръясын васӧдлун, бакшасьӧм стенъяс, кӧдзыд. Векджык тадзи овлӧ аварийнӧй керкаясын, а ӧні ми висьталам выль кыпӧдӧма стрӧйба йылысь. Плесень в углу комнаты. Бакшасьӧма со керка пельӧс. Ми воим овны татчӧс 17-18-ӧд воясын. Тӧвнас нин ёна пельӧссянь вӧлі пӧльтӧ. Конвекторъясӧс ставныс жугалісны. Тайӧ шыӧдчӧмыс Колхознӧй уличаса олысьлӧн. Татчӧс властьяс вочавидзӧны норасьӧм вылӧ, а нӧшта пасйӧны, мый ӧткымын олысь асьныс сюйсьӧны шоныд могмӧдан системаӧ. Пӧдалӧны жыръяс, вежалӧны ломтан приборъяс. По Колхозной один там. Колхознӧй уличаас сэтшӧм и лои мытшӧдыс. Нывбаба ачыс системасӧ вежӧма, а сы места сувтӧдӧма диван. А сідзи оз позь. Ми тшӧктім сійӧс бӧр ставсӧ пуктыны места вылас. Районса чинаяс пасйӧны, найӧ чукӧртчылісны олысьяскӧд некымынысь. Сёрни муніс фундамент шондӧдӧм йылысь. Ольховӧй уличысь 75 процент олысь сӧгласитчисны. Сы вӧсна найӧ веськалісны республикаса капремонт программаӧ. А Колхознӧй уличысь олысьяс сідзи эз и воны ӧти кывйӧ. Есть ещё по Рябиновой, у нас там два дома. Жители вовремя заметили, что у них Эмӧсь ещӧ Рябиновӧй уличын олысьяс, налӧн керкаяс выльӧсь. 20-ӧд воын стрӧйбаыс помасис. Найӧ аддзисны джоджас бакшасьӧм чутъяс. Вермас лоны, мый уджалысьяс торкисны мыйкӧ вӧчигӧныс. Ми тшӧктім найӧс ставсӧ бурӧ лӧсьӧдны. Коді таын мыжа, абу на тӧдса. Администрация корӧ кӧзяинъясӧс не сюйсьыны шонтан приборъяс уджӧ. А патераясын олысьяс кутӧны лача, мый властьяс найӧс кыласны, и керка лоас збыль бур оланінӧн. Юлия Момотова, Евгений Стокас, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.